Shalom lekulam, boker tov lekulam, bonchauvin. Tuni kan seinom hi thu poimo tah khat kan seinom in tin, musar nal tah jildoh thei ding khat. Hosea bung 4 chang 17 na a chu, kavur atsabim Ephraim hanach lo. Ephraim te jingin jong milim semthu hote chu ajot tauve ti chu, ajop tauve ti. Khuti ahile, Pathen in ipi ham adei chu itile, Am Israel te koma hi adei chu, achdut hung um tengle, kilungtona, kilungsetna, kingailutna, ahavat chinam, ajeh beh a kilungsetna, hicheho hi ahung pun be tengle Pathen akipah e ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen hi thakhat, Am Israel te thakhat a ahung pan uva ahile, ima jouse a Pathen in achonsetnau angaidam jing ahi ti chu. Tua iseina Hosea bung 4 chang 17 na a kisei banga chu. Veleu chun, Ahav lengpa khu banga miphalou, Avodah Zarah hopa khanga, galkona ache uva ahile, ajo jo jing u. Ipi jeh ham itile akhang u chu, Avodah Zarah ana hou jing vang uva chu, ana kilungtoh ahi ti chu. Ana kilungtoh val behseh jing u, chujeh a chu Pathen in hiche khanga Avodah Zarah hou ho chu angaidam leu ahi ti chu. Ahile David lengpa khanga, khu banga mi tzadik te khanga chu, galkona ache leu, ajo lel nau jong um ji. Iti dan ham itile, khu banga mi tzadik ngen ahi jing vang uva chu kilungtona aumlou jeh a chu, achdut, bayachad kitipa aumlou jeh a chu, gal jong ana lel jiu ahi ti chu. Hitabang ma chu tu khanga jong, tu chunga igal u jong hi, bayachad nenatzeach kitin tin. Asymbol meimei a, athucheng meimei a, di hilou. Atah a jong sugut ngai, atah a jong toukhom thei ngai, atah a jong kihoulim khom thei ngai. Hiche chu achdut hina ahin tin. Ahile, tua symbol meimei a pa chu hilou dingin tua hi. Eiho khanga jong, hitabang chu kilungtona chu nei leu hen, itabanga ina chonsetnau hen lang, itabanga bitul Torah ina bolnau hijongle, ibonchan kei a Pathen ikilungto jal uva, ichonsetnau eisop thengpeh ding uva um intin. Chuchu hoiya kona kijildoh ham itile, Chazal te Kli Yakar kiti lekhabu a kona kijildoh ahin tin. Abana neocha in seibe leng. Donkey khat. Donkey khat hi well a kitang la. Lou kalpa hin donkey a lou akalsah chu a donkey hi well a kitang lha ta. Ahile akaidoh ji hetlou. Alona ji he mong mong talou. Ahile a donkey ma jong hi teh thim ta. Aban kit le a well jong chu, a tuikul jong chu tui kang hi kit nalai. Chubana alona thei pen ipi ham itile, hiche lai hi amang ateh tan, tha jong anei behseh tapon atia, vui den ding agot intin, well chu lei adip ta chu, ol ol a lei asun, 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 asun ahile, hiche donkey chun ipi abol ham iti ahile, kivui talou intin, akithin theng a, vut hung chu jouse, lei hung chu jouse, akithin theng jiji a, hichu lei chu hung kidosa, hung kidosa, hung kidosa, ama joh hi, donkey joh chun hiche lei chu kaldohna anei ahi ti chu. Hitabanga chu ichonsetna ho, isuhkhel ho, ibolkhel ho, hiche ho jouse chu dinna joh a, khantouna joh a, chihna joh a, ahoi joh cheh a, thilbol theina ding joh a, iman diu pa chu kan neisah jeh a kan sei hintin. Chuchu tunia isei nom u chu ipi ham itile, achdut pa chu, kilungset u hitin, kingailu u hitin, kikhotu u hitin, ibonchan keiuvin, thakhat a, lungkhat a, i umkhom thei uva, lungkhat a touna khat a i toukhom thei uva, in khat a i umkhom thei uva, houin khat a kikhop khom thei uva, hiche ho jouse i bolkhom theina ding uva chu, apoimo mama jingin kilungto kiti pa hi, Pathen a dinga jong adei pen ahi ti chu. Chujeh a chu, i Torah jing jong, Mishnah jing jong khu, Gemara ho jing jong, Mishnah la achaina penpen jong khu ipi thucheng a kichai ham ti ahile, Israel tia kichai ahi chu. Jeh a Israel te hung kilungto diu. Chupa hi adei jeh a sei hintin. Chukit jongle, Birkat Kohanim a achaina pa khu. Yisha Hashem panav elecha. Pathen in amai nanpeh ding ahi. Ipi condition a anpeh ding ham. Vayashem lecha shalom. Nakah uva shalom uma, chamna uma, kilungtona um le bou. Pathen in amai nanpeh diu ahi ti chu. I seidoh ho jal in Pathen in achdut ihi theina ding uvin jong ilungsung uva eichenpi tauhen.